Hello, and thank you for joining us today. Moni nonse ndipo zikomo kwambiri chifukwa cha kukhala nafenso mu tsiku la lero. I'd like to read from Psalm 22, verses 1 through 3. Ine ndikufunatu ndiwerengetu kuchokera m'buku la Masalimo chapter cha 22 verse yake ya 1 mpaka na ukafika 3. My God, why hast thou forsaken me? Why art thou so far from helping me, and from the words of my roaring? O my God, I cry in the daytime, but thou hearest not, and in the night season, and am not silent, but thou art holy. Ndipo verse yake ya 1 ikuyamba chonchi, Mulungu wanga, mwandisiranji ine, mukhaliranji kutali kwa chipulumutso changa, ndi kwa mawu a kubula kwanga. Mulungu wanga, ndiyitana usiku, usana koma simuvomera, ndipo usiku sindikhala chete, koma inu ndinu oyera. These are the words that the Lord Jesus spoke from the cross. They were written 1,000 years before he was crucified. Awatu ndi mawu a Ambuye Yesu Khristu amene analankhulidwa iye ali pa mtanda, koma mawu amenewa anali atalembedwa chonchi zaka 1000 iye asanabwere pa dziko lapansi. He was crucified upon a cross. He was suspended partway between heaven and earth. Iyetu anapachikidwatu pa mtanda ndipotu anali mlengalenga pakati pa dziko lapansi komanso kumwamba. It could be said that because he was bearing sin, he was not fit to enter into heaven. Tikanatha kunena kuti chifukwa iyetu chifukwa amanyamula uchimo wathu ndiye kuti pamenepo sanali oyenera kuti apite akalowe kumwamba. And because he was hated by men, he was not allowed to be on the earth. Ndiye chifukwa choti iyetu anadedwatu ndi anthutu chonchotu samaloledwanso kuti akhaletu pa dziko lapansi. But upon the cross, he was satisfying God's demand for sin so that he could bridge the gap between heaven and earth. Koma iyetu ali pa mtandatu anakwaniritsatu chokhumbakhumba cha Mulungu chokhudzana ndi nkhani ya uchimo, ndipo pamenepotu iyetu anayimatu pakati pa kumwamba komanso dziko lapansi. And so on the cross, in the midst of his suffering, he cries out, my God, why hast thou forsaken me? Ndiyetu ali pa mtandatu ndipo ali mkatikati mwa kuzunzikatu iyetu anafuwula, Mulungu wanga, ndifukwa chani mwandisiya ine ndekha? It's not recorded that God ever answered in a way that you and I could hear it. Apatu sizinalembedwetu munjira yona kuti Mulungu anayankhatu munjira imene inu mukhonzatu kumva kapena ine kumva. But I would just like to meditate on some reasons why he might have been forsaken. Koma ine ndikufunatu tingolingaliratu za zifukwa zimene iyetu anasiyiridwatu pa mtanda paja. We could say that he was forsaken because of us. Tikhoza kunena kuti iyetu anasiyidwa pa mtanda pajatu chifukwa cha ifeyo. The Bible says that we are sinners and that sin has to be punished. Bible limafotokoza kunena kuti ife tonse ndife ochimwa ndipo uchimo tu uyenera kulandira mphotho yake, uyenera kulangidwa. And so on the cross, the Lord Jesus Christ was punished because of our sin. Ndetu pa mtandatu Ambuye Yesu Khristu tu anapachikidwa komanso tu analangidwa chifukwa cha machimo athu. And on the cross, it says that he was made sin for us. Ndipo tu pa mtandatu iyetu anakhala uchimo tu m'malo mwathu iye amene sanadziwa uchimo. In other words, we could say that he took the responsibility for our sins. Munjira ina ato tikonza kunena kuti iyetu anayankha milandu ya uchimo tu m'malo mwathu. He had no sin of his own to be punished for. Ndipo tu iye analangidwa. Because he had no sin of his own to be punished for, he was holy and he was righteous and he was qualified to be our Savior. Koma chifukwa choti iyetu analibe tchimo tu la iye mwini tu ndifake tu pamene pa analoyeneratu kuti akhale mpulumutsi pakulangidwa komanso pakupachikidwa m'malo mwathu. And the Bible says that the soul that sins, it shall perish. Inu mukudziwa kuna kuti Bible limafotokoza kuna kuti moyo wochimwawo udzafa ndithu. And so if we are not saved and we die, we will perish in hell because of our sin. Nde ifetu ngati tili osapulumutsidwa ndipo tu tikamwaliratu tidzapitatu ku Gehena tukazunzika kwa muyaya chifukwa cha machimo athu. But because the Lord Jesus Christ himself is holy, he could bear the punishment for our sins and satisfy God's demands. Nde chifukwa choti Ambuye Yesu Khristu tu iyetu ndi oyeratu ndifake tu iyetu ananyamulatu uchimo wathu tu kukakwaniritsa chokhumba cha Mulungu kapena chofunafuna cha Mulungu pokhudzana ndi uchimo kuti ena kulangidwa.
Peter wrote that in his body he bore our sins upon the cross. Ndipo tu analemba kunaka kuti muthupi lake la iye mwinitu ananyamulatu chilango cha uchimo wathu. And John wrote that by shedding his blood, he cleansed us of our sins. Ndipo tu Yohani tu akulemba atu kuti pakukhetsa mwazi wake iye anatisambitsa ife ku uchimo wathu. And so we could say that not only did he die because of us and because of our sins, but he died for us. Ife sitinganena kuna kuti iye anafa chifukwa cha machimo athu, koma tikhoza kuna kuti iye anafa chifukwa cha ife. He died so that we could be saved. Iye tu anafa kuti ife tikapulumutsidwe. Without a savior, without him dying for us, we would be condemned forever in hell. Popanda tu mpulumutsi, popanda iye kutifera ife, ndekuti ife tu tikanakhalatu ku Gehena kwa muyaya. He died so that we could have a relationship with God. Iye tu anafa ndi cholinga chonoti ife tikhale pa ubale ndi Mulungu. God was his father, but through his death we have become the children of God. Mulungu tu anali atate wake, koma kudzera muimfa yake ifenso tutakhalatu ana a Mulungu. And he died so that we could be sure of eternal life in heaven. Ndetu iye tu anafa tu ndi cholinga chonoti ife tu tikhale otsimikizikatu za moyo wosatha umene uli kumwamba. And yet here he is upon the cross in darkness, suffering for our sins, and he's suffering the wrath of God. Ndetu apatu ali pa mtandatu, ndipo pamene akuzunzika chifukwa cha machimo athu, komanso akuzunzikatu pa dzanja la mkwiyo wa Mulungu. And in the middle of his suffering, he could still look to God in heaven and say, "You are holy." Ndetu mkatikati mwa kuzunzika kwake tu, iye tu anatenga maso ake naponya kumwamba namuza Ambuye kuna kuti inu ndinu oyera. God is holy to judge sin, and he is holy to punish sin. Ndetu Mulungu tu ndi oyera tu kukaweruza uchimo, komanso ndi oyera tu kukalanga uchimo. And the Lord Jesus Christ, knowing that he was taking the responsibility for our sin, could say that God was holy in punishing him as our Savior. Ndetu Ambuye Yesu Kristu pakuzindikira kunaka kuti akutenga tu chilango cha uchimo m'malo mwathu, iye anamuza kuti Mulungu tu ndi oyera ndipo akulangidwa ndi cholinga kuti akakhale mpulumutsi. What trust and what faith Jesus Christ had in a holy and righteous God, that he could know that if he was punished for us, that God's demand for sin would be complete. Ichitu ndi chikudalira komanso chikhulupiriro chimene Yesu Kristu anali nacho, kuti ngati Mulungu anali okhulupirika kumulanga iye, ndekuti amakumanatu ndi chosokeratu chimene ndi cha uchimo, amakwaniritsa chosokera cha Mulungu cha uchimo. But he was forsaken because he was holy as well. Koma iye tu anasiyidwa chifukwa iyenso anali oyeranso. Only a perfect and holy sacrifice could satisfy God's demand for sin. Nde inu mukudziwa kuna kuti nsembe yangwiro komanso tiyoyeratu ndimenetu ikanathatu kukwaniritsatu chokhumba cha Mulungu kapena kufuna kwa Mulungutu pa nkhani ya za uchimo. It took a holy God to pour out his wrath upon a holy Savior to save sinners like you and me. Zinatengeratu Mulungu oyeratu kutsanula mkwiyo wake tu pa mpulumutsinso oyera kuti akakupulumutseni inuyo tu komanso akandipulumutse ineyo kumbali ya uchimo wathu. And at the end of his suffering, he could say, "It is finished." Ndetu pamatu akuzunzika kwake tu iye tu tsopanotu anathatu kunenatu ndi maona kuti kwatha. We know that God is satisfied with what Jesus Christ bore for us, because 3 days later, when they rolled the stone away from the tomb was empty. Ife tikudziwa kuti Mulungu anakhutitsidwatu ndi zimene Yesu Kristu anachita pa mtanda paja, chifukwa atapita ku mandatu tikudziwa kuna kuti atagudubuza mwala umene ujatu anapeza kuna kuti m'manda muja muli pululu mulibemo munthu nsoyi wakufa. And we know that Jesus Christ was satisfied with what he had accomplished for God, because the Bible says he looks back on the punishment of his own soul and he is satisfied. Ifeso tikudziwa kuna kuti Yesu Kristu anakhutitsidwatu ndi chilango chimene anachilandiratu pa moyo wake, chifukwa atayang'ana kumbuyo tu iye anakhutitsidwa pa zimene anachitatu pa kulangidwa kumene kuja. He is satisfied because God was holy. Iye tu anakhutitsidwa chifukwa Mulungu tu ndi oyera. He's satisfied because he completed a holy work. Iye tu anakhutitsidwa chifukwa kuti iye tu anakwanitsa kuimaliza ntchito tu imene ndi yoyera.
And he's satisfied because we have been made righteous through his suffering, and someday we'll be with him. Ndiyetu iyetu anakhutitsidwatu chifukwa ifetu tinasandutsidwatu olungamatu kudzeratu mu usautso wake. He was forsaken because of us, and he was forsaken for us. Iyetu anasiyidwatu chifukwa cha ife, komanso anasiyidwa kusiyidwira ifeyo. He was forsaken for you, so that you could be forgiven of your sins and someday enter into heaven. Iyetu anasiyidwatu chifukwa cha inu kuti inutu tsunake mukhululukidwe machimo anu ndipo mukhale mukupita kumwamba. God is satisfied with it, and I hope you will take a look at the cross and what Jesus Christ did for you, and that you will be satisfied also. Nde mulungutu anakhutitsidwatu ndi zimenezi, nde ndikukhulupirira kuti inunsotu mutenga nthawitu kuti mukayang'ane pa mtanda ndi zimene Yesu Khristu anachita pa mtanda, ndipo inunso mukakhutitsidwe ndi zimene Yesu Khristu anachita pa mtanda kukuchitirani inuyo. Thank you for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera.